Halo guys, kembali ke channelku Vera Marta. Kali ini kalian akan aku ajak ke suatu tempat. Dimanakah itu? Ya guys, ikuti ya. Nah, kita berada di satu pantai. Ini begini ceritanya guys. Beberapa hari yang lalu di Hazeltif ini ada badai, angin kencang sekali ya. Jadi hujan yang sangat kencang berserta angin kencang ya. Jadi porak-poranda ini di dekat pantai ini ada porak-poranda. Jadi kita ingin tahu apa yang terjadi setelah badai angin kencang. Nah, ternyata di sini banyak tanaman yang amburadul ya. Itu guys, ngerti nggak amburadul itu? Nah, itu banyak ranting akar pohon, tanaman juga, mungkin ada pohon yang kecil-kecil juga ikut tumbang atau terbang entah kemana. Nah, jadi ini dia temennya doi saya, dan dia menemukan ada yang jatuh juga ini di pinggir pantai, balokan-balokan, dan ini ya, ini akar yang tumbang, nggak tahu ini mungkin pohon jatuh sampai ya kemana-mana ya. Seperti ini kondisinya, seperti ini guys, setelah angin ribut di Hazeltif beberapa hari yang lalu. Sekarang yuk kita lihat sisi yang lain. Jadi ini kita jalan terus ke sebelah yang lain. Di sisi yang lain ini ada tempat lahan untuk terjun payung ya, seperti ini tempat untuk orang-orang yang latihan terjun payung. Kalau di sini banyak rumputnya ya guys, jadi lebih kelihatan segar, dan juga banyak sampah-sampah bekas angin kencang itu sudah dibersihkan, karena ini tempat belajar ini apa ini namanya ya, kayak parasit ini. Nah, seperti ini. Bukan terjun payung ya, main payung tapi langsung dari darat, dari seberang ke seberang begitu. Nah, dari seberang ini ke bukit yang pojok sana gitu guys. Nah, kita lihat-lihat di seputar ini guys. Nah, itu dia lagi, ini namanya Steven, lagi melucu, pengen terbang. Nah, ini sekarang mereka lagi belajar terbang, tapi guys karena berat ya agak kesulitan ya, dan anginnya nggak menunjuk ya, akhirnya jatuh guys. Ternyata tidak mudah, harus mencoba beberapa kali, dan mungkin memerlukan waktu juga untuk bisa menjalankan parasit terbang ini. Nah, pemandangannya cukup menarik di sini ya guys. Jadi ini di sisi pantai yang lanjutannya yang tadi. Nah, ini yang berhasil, ini yang sudah berhasil terbang. Moja fodit Noma. Nah, ya. Keren ya kalau sudah bisa terbang, enak banget guys, tinggal meluncur gitu ya, seperti ini, seperti burung. Ini yang sudah berhasil dari sudut pojok sana ke pojok satunya. Nih, perbukitannya seperti ini. Jadi ini di pinggir pantai tapi di sisi yang lain. Nah, seperti ini guys. Nah, dan udaranya juga dingin. Nah, ini ada lagi yang datang sambil bawa parasitnya. Banyak yang main parasit di sini. Apalagi kalau cuaca bagus ya, lagi
lagi nggak hujan gitu. Wah, banyak ini. Oke guys, sampai di sini dulu. Sampai jumpa di videoku berikutnya. Bye.